Đuro. Malo slabije. Lazare, hoćemo li ovdje? Hoćemo ovaj naš, Pusti ponovo. Ne valja ovu. Zato sam mislio da jednom prebacimo gore, ono, ajde. Koji su? 22? 20. Nema veze koji je. Nema veze koji je, samo da pokušam sa njim da... Šta? Trebalo jedno 3 mm bi trebalo ići tamo da bude ravno ovdje i ovdje. Trebalo bi. Trebalo bi, ali ništa, dajmo završiti. Otkud znaš da je to tačno izlučeno? Daj nam ove matice da stavljamo ovo ovdje. Evo ključa za. Daj mi matice. Čekaj, ovo je zavrnuto, tako. Da zajebamo kubu. Ha? Bong, da ga... Nemo još. Uveš dok ne stižem dole. Gdje je ona šipka? Šalji da nam pošalje onu šipku. Evo šipka. Šipka je ovo sve. Dobro. Vjetar malo pije isto. I to malo. Ne znam, ovaj zvon treba pustiti na jedan kraj. Da, ne znam. Ja sam kokao da bude. Ja vidim da ustavljam na jedan kraj. Samo vječki da vas stavim. A i vjetar to malo, znaš, Ne raznosi znam zvuk. da zvonom treba pustiti da dođe. Na kraj jedan. Jel drago, Đervinca? Jel drago? Bolje koja ti izvala. Bravo. Hoće uvijek. A ti Boško, da ja ti budem zvona. Pa ovo ćemo utra. Evo je stavno. Evo je pes. Dozvolilo. Ovo sad treba da zvone.